Öksürük yararlı mıdır, zararlı mıdır? Anneleri çocuklarıyla ilgili endişelendiren en önemli semptomların başında öksürük gelmektedir. Ve hastaneye başvurularda da en sıklıkla öksürüğü görüyoruz. Aslında öksürük solunum yollarının koruyucu bir meleğidir. Bu şekilde tarif etmek istiyoruz biz hekimler. Normalde solunum yolları mukozası hem sağlıklı bir mukus hem de titrek tüysü yapılardan meydana gelir. Ve bu sistemde herhangi bir bozukluk olmadığı sürece öksürük refleksi aktive olmaz. Enfeksiyonlar, reflü, tozlu ortam, sigara dumanı veya bu sistemi bozacak yabancı cisim, başka bir problem meydana geldiği zaman öksürük refleksi aktive olur ve bu mukusun yapısı bozulur, titrek tüylerin yapısı bozulur, öksürük meydana gelir. Eğer öksürük çocuklarda 3 haftadan kısa sürüyorsa biz buna akut öksürük diyoruz. 3 haftayı geçiyorsa kronik öksürük ismini veriyoruz. Bazen bir aya olduğu halde çocuklarda öksürüğün geçmediğinden aileler yakınırlar. Bu durumlarda bizlerin aklına astım, alerjik hastalıklar, yabancı cisim aspirasyonları veya kronik bir takım akciğer hastalıkları akla gelmesi gerekiyor. Bunun dışında bir de tekrarlayan öksürük dediğimiz bir öksürük cinsi var. Bu öksürükte de öksürük tedaviyle geçtikten sonra bir süre sonra tekrar edebiliyor. Öksürüğün nedenlerine bakacak olursak tıpkı çocuklarda görülen en sık enfeksiyonlarda olduğu gibi öksürüğün de en sık sebebi viral üst solunum yolu enfeksiyonlarıdır. Bunun dışında çocuklarda tozlu ortam ve sigaraya maruziyet, astım, yabancı cisim aspirasyonu, reflü, ilaçlar, bazı psikolojik sıkıntılar, tikler, rinosinüzit, larenjit, trakeit dediğimiz üst solunum yolu enfeksiyonları, bunların dışında bazı kistik fibrozis gibi genetik geçişli hastalıklar, tüberküloz öksürüğe sebep olabilmekte. Eğer bebek 3 ayın altındaysa vakit kaybetmeden doktora başvurmakta fayda vardır. Bunun dışında aileler evde çeşitli önlemler alırlar ancak çocuğun öksürüğü 3 günü geçtiyse ve devam ediyorsa yine doktora başvurmakta fayda vardır. Çocuk beslenemiyor olabilir, idrar miktarı azalmış olabilir, gözyaşı az akıyor olabilir, aşırı derecede sinir, huzursuzluk, uykusuzluk oluyor olabilir, kusuyor olabilir, baş ağrısı, kulak ağrısı eşlik ediyordur. Nefes alırken morarıyordur. Burun kanadı solunumu dediğimiz küçük bebeklerde gördüğümüz bir solunum çeşidi gözlemleyebiliriz. Bunun dışında nefes alıp verirken cildi kaburgaların arasına giriyordur. Bu gibi durumlarda vakit kaybetmeden bir çocuk hekimine görünmekte fayda vardır.